Ni Alejandro anaindaklan, padpadas, baligi, kan panagdalyasat na. Daytoy apakasaritaan, ni Alejandro anaindaklan, ket magudwa iti do apaset. Daytoy ti umuna apaset. Babaen iti naisurat, anapaypayso apakasaritaan, may panggep iti sibilisasyon dito'y daga, idon unana panawen, tallugasot, at tawen tinapalabas, sakbay ti panakaitao ni Jesus, at day di nagbiag akataknengan, ken kamaingelan nga ari, anang ituray ti kadakkelan na pagarian dito'y lubong. Managanda ito iti Alejandro anaindaklan, Alexander the Great. Bayat ti paningituray na nga ari, ti Macedonia, impatakder na ti kadakkelan, kalawaan, ken kabilegan nga imperyo iti lubong. Napasamak dayto idi tawen, 3 siglo, 36 kasakbayan ni Kristo, aging ga iti 3 siglo, 23 kasakbayan ni Kristo. Idi day di imperyo nga inturayan na, ket manipod Europa, aging ga iti amyanan nga Afrika, ken India. Naiyanak ni Alejandro, diya siyudad ti Pella, ijay pagarian a Macedonia. Idi 350 ket sakbay ni Kristo. Anak dayto ni Ari Felipe a may kadwa, ken Reyna Olympias, ket pinanaganan dayto iti Alejandro. Miyembro ni Ari Felipe a may kadwa, iti kapututan ti Argiad, apuon dagiti imuna a nagar-ari iti Macedonia. May 3 nga anak dayto ni Ari Amtas, a may 3 iti daydi apuon ni Ari Felipe a may kadwa. Nagbalin a may 18 ni Felipe, a may kadwa a nagari iti Macedonia. Nagtugaw daytoy asimukat ken ni Perdiccas, a may 2 akabsat na idinatay daytoy. Iti daydi pa nagtugaw ni Felipe a may kadwa nga agakem a mangituray iti Macedonia, nagkarigat idi daydi a pagarian, agsipod ta sinerrak daytoy ti 3 a nagsasaruno a puwersa tirwar a nagpanggep a mangrabsut iti turay. Naimbaglaeng, ta nabailan ni Felipe a may kadwa, a pinapigsa ken pinatibker ti sitwasyon ti pagarian. Nangipag na dayto idi iti reforma ti militar, nga isut ng pakired, ken nang pabileg iti puwersa militar ti Macedonia. Napagbalin na ti Macedonia, a kabilegan ijay lugar a managan itan ti Europa, kalpasan a naparmek na amin, dagiti kabangibang a kaaruba na, a kapututan ken pagarian. Daydi abileg ti puwersa militar ti Macedonia, ket tinawid ni Alejandro idi simublat daytoy anang ituray iti pagarian. Ni Reyna Olympias nga ina ni Alejandro, ket naiyanak a managan Mirtia. Nakuna nagtaod daytoy iti kapututan ni Ari Aicus a Griego, ken namungana iti puon ti Didiosen ani Achilles. Nagsukat daydi nagan na Mirtia iti Olympias, gaputa makatawen kalpasan ti panagasawa daki ni Felipe a may kadwa, nangabak ni Felipe iti karera ti kabalyo iti Olympic. Dayding Olympic katerinisiris dagiti kabalyo iti nagduduma a kabailan ken sinniglatan. Kas na isurat kadagiti kadaanan a libro, dagiti Diosen ti Griego a nagtaeng iti Bantay Olympus, adda pamati dagiti imuna tattao a Griego, at tinapudpudno nga ama ni Alejandro, ket tinaindaklan a Dios a nagtaeng iti Bantay Olympus. Isu daytoy ni Zeus. Ni Zeus ti mangituray kadagiti amin na Diosen ijay Bantay Olympus. Nabileg a militar, ken maingal a manakigubat ni Ari Felipe a may kadwa. Napagbalin na tituray ti Macedonia, a napigsa a puwersa, ken semen a pagarian. Ngem saan anapnek ni Ari Felipe a may kadwa iti kadakkel ti iturayan na. Tinarigagayan na nga iturayan, ken tagikwaen ti imperyo a pagarian ti Persia, tapno inayon na a pagarian ti Macedonia. Idi nagtawen ni Alejandro iti 12 na imatangan ni Ari Felipe ti kinasiglat ken kinatured na nga ubing. Napaamo ken napagtungpal na ti atap, rusanger, ken langalang a kabalyo, a pagaammo iding awan pulos makabael, amang paamo ken mangigem ken kuana. Adda idi nabaknang ngagtagtagilakoy ti napipintas ken nasisiglat a kabalyo. Managan daytoy ti Philonicos at taga Thessalia. Napanindiyaya ni Philonicos ken ni Ari Felipe ti maysa anay salsalumina ti kinataer na kabalyo a napanaganan ti Bucephalus. Aggatad daytoy ti 13 a kakaru.
Ti kakkaro wenno talent tinagan ti kwartang usarda ijay intero a Mesopotamia. Babaen ti lohiko ken kalintegan ni Philonicos, daydi a fateg ken gatad, ket nairebeng iti daydi a kabalyo, agsipud ta tinayduma a nagkinaatap, kinasikap ken kinauyong daytoy, ket nasisita a kababalin ti animal, nga aramaten iti panakihigubat. Iti daydi pa nakaipresenta ti kabalyo ken ni Ari Felipe, saan ang naayatan daytoy, tanakaro ti kinaatap na, nauyong ken nasikap, ket saan ang mabailan at engelen, dagiti nangiggem ken kuana. Binilin ti Ari nga iya dayudan daytoy. Nakatugaw idi ni Alejandro iti abay ti inana, anang buybuya kadagiti naipan anay pabuya kabalyo. Idi nakitanan, dagidi mangigigam iti kabalyo a pumanawen amang guyguyod iti daytoy, timakda daytoy ijay ayan na, nagbugkaw a nakasuron. Awan tibker ti duriyo, kinunana. Anyan a kinasayang, numapukaw ti naglaingan a kabalyo, gapu iti kinaawan makabael a mangigam ken kuana. Idi una, saan ngayon kan kano ti Ari, daydi agunay ni Alejandro. Kamao dyan na, dinilaw na ti anak na. Di mo ikan ti panagbain, dagitin inaw unang sika, kunam laeng no nalalaing kang isuda. Saan ngayon kaso ni Alejandro, daydi sao ti amana, ket injayaan na ti karit daytoy, nga iggeman na ti kabalyo, ket isut mismo ti mangbayad iti daydi a kabalyo, no di nakabailan at tengelen daytoy. Narayaw dagiti tattao a nagbibuya iti daydi panakangegda iti karit ni Alejandro. Nagkakatawa da. Timakder ni Alejandro. Si kakalma anapan imasideg, ket naanat anang isawang itinagan ni Bucephalus. Adda na amiris na, adi na panunot dagidi daduma. Agbuteng daydi kabalyo iti bukod na nga aniniwan. Pinasango na ni Bucephalus asumarang iti init, tapno daydi aniniwan na, ket adda iti malikudan na. Inananat na nga inala daydi rienda ti kabalyo. Sinaltaan na daytoy sana pinataray. Iti daydi a nakita dagiti tattao, rimswa ti napigsa aragrag-o ken sipsipat. Idi bimaba ti kabalyo ni Alejandro, ket napan imasideg iti amana, kinuna ti Ari. Barok, ijay ruar ti pagarian, ti pangiturungam ti panagkitam, iti agpaay a pagaryam. Basit unay ti Macedonia, ngagpaay ken ka. Nabileg ti panagayat ni Alejandro iti daytoy a kabalyo, bayat ti panaglabas dagiti aldaw, gapu iti kinasaririt ken kinasiglat na. Ni Bucephalus ti nagnaynayon a kabalyo na, kadagiti paggugubatan, anapnapanan na, ken kadagiti panagdaldalyasat na. Kasakbayan dagiti tawen, asimmango iti gubat ni Alejandro, idi agtawen daytoy ti 50 ket 3. Inayaban ni amana, ti maysa madaydayo a masirib, ken maestro ngagnagan ti Aristoteles, tapno mapan daytoy agakem a manursuro iti palasyo. Ni Aristoteles ti maysa kadagiti kaindaklan a masirib a nagbiag ditoy daga. Isut umuna siyentipiko, ken isut tinang partuat kadagiti nangayed a panunutan a lohika, ken nasurot a panangkalintegan. Nagadal daytoy iti panursuro ni Platos. Naindaklan a manursuro a Griego ken tubo ti Athens ni Platos. Maraem daytoy a managsukimat iti kapanunutan, ken maipapan iti birtud ti kinapudno, kadagidi panawen a managan klasiko. Inadalan ni Aristoteles ni Alejandro, kadagiti na dumaduma a pagsiriban. Nagtulnog ken nagpennek a nagadal ni Alejandro iti literatura, siyensa, matematika, letras ken filosofia. 3 tawen a nagadal ni Alejandro iti panarabay na. Babaen ti sursuro tinaindaklan a maestro, na addaan ti ubing nga Alejandro, iti regget ken napasgadan at tarigagay, ang mga mo, kadagiti gapuanan ni Homer, akas mannaniw ken manurat. Masirib a Griego ni Homer, ang nagbiag idi adayu nga ugma, ket mabigbig, dagidi sinusurat na, ang napateg, apakasursuruan, kadagiti na indaklan, nga adal. Sinubadan ni Aristoteles,
Daydi panagayat ni Alejandro iti adal. Insagutan na daytoy iti kopya ti sinurat ni Homer maipanggep iti panagdalyasat ni Achilles. Naupuluan daytoy iti Iliad. Napalaos ti panagrukbab ni Alejandro ken Achilles iti akam na akas inlanad ni Homer. Ijay sinurat na ket inisaman na atuladen daytoy. Daytoy ti gapuna a kinanayon nga iggem idi ni Alejandro daydi kopya na iti Iliad uray sa dino ti papanan na. Uray ti panaturog na adda daytoy a sinurat iti abay ti iddana. Malaksid ken Aristoteles ang manursuro ken ni Alejandro adda pay may sa at tao ang nakarayawan ni Alejandro. Datdatlag daytoy a tao iti panagkita dagiti kadawyan ang makipagili. Ngam amumet ti kaadwan idi ano pay nakadidilaw a karkar na ti galad daytoy a tao may sa masirib ken addaan ay salsalumina a kapanunutan. Managan daytoy iti Diogenes nga awanan pamati wenno Diogenes the Cynic. Ket pasaray pay Diogenes at taga Sinope tinagan na. Sinop ti agdamaanagan daydi lugar a Sinope nga adda ijay nasyon a Turko. Inaramat ni Diogenes a pagtaingan ti uneg ti dakkel a barile ti arak. Awan pa nagraem na kadagiti nasaguday a kababalin ti sosyedad. Lasunat ikang runaan at taraon na, ket isut maysa kadagiti sumagmamanulaeng a tao nga uray nulaisen ken uyawen na idi ti turay ket saan amay kankano wenno madangran. Nupay atapen ti dadduma nga agmauyong ni Diogenes maysa idi daytoy kadagiti mararaem ken maipatpateg a masirib a nagbiag idi may kapat a siglo. Kastamet nga isu ti maysa kadagiti nalatak a nangipuon iti inugma ken kadaanan a panursuro ti filosofya a mangirason ti kinaawan pamati wenno cynicism. Narway dagiti naywaras ken naypablaak a sarsarita may panggep ti enkwentro da Diogenes ken Alejandro. Idi ubing pay ni Alejandro, tunggal na pabirok idi ni Diogenes. Na minsan idi nga inasatga ni Alejandro ni Diogenes, iti imatang dagiti tattao iti tenga ti plaza. Dinamag ni Alejandro no adda anyaman a maaramid na a may paay kankwana. Wen, kinuna ni Diogenes, agpaigid ka at tumakder iti sangwanak, ket bangbanginam ti lawag, ti init iti imatang ko. Imbes a nasuron ni Alejandro iti nakuspag a panangsungbat kankwanan ni Diogenes, narayaw ket di daytoy. Naruwam ni Alejandro iti kadawyan a panagrukbab, panagalumiim, ken uray pay panagbuteng dagiti tattao kenkwana. Daydi saan a panakangayed, ken panakabuteng ni Diogenes kenkwana, ket nang segged iti panagraem ni Alejandro. Rinaem na tinayduma a kapanunutan iti likod daydi saan a panakangayed ni Diogenes kenkwana. Kinunana, no sa anak ani Alejandro, ni Diogenes nalabit a nagbalinak. Managasem ni Alejandro ang mga mo kadagiti na duma-duma a kapanunutan. Daytoy agalad, ket nagnaynayon kankwana uray kadagidi panawen ti panagdalyasat na. Iti panakagteng ni Alejandro iti tawen as 10 isut panagsardeng ti panagsursuro na iti panangibagnos ni Aristoteles kenkwana. Iti daydi a panawen na paniari Felipe ijay Byzantium wenno Constantinople tinagan na itan, anang raot ken nangibangon iti turay na. Iti kasta, dinutukan na arehente na ni Alejandro ket impaima na iti anak na ti panagturay iti Macedonia. Iti daydi a kaawan ni Ari Felipe, imalsa dagiti tribo a managan Maydi. Nagnaed dagitoy a tribo iti lugar as Thrace, agdamaitan a Bulgaria. Ket iti daydi at tiyempo, simupyat da iti panagturay ti pagarian ti Macedonia. Dagus ang nagakem ni Alejandro iti pagrebbengan na, ket pinasardeng na daydi aya alsa. Pinapanaw na dagidi imalsa manipud iti teritoryo da. Iti dagidi nagpanawan dagidi imalsa,
Binangon na ti baro a syudad a pinanaganan na iti Alexandropolis Maydika. Idi nagsubli ni Ari Felipe manipod Byzantium, binaon na ni Alejandro amang parmek iti lumlumtaw idi a panagalsa iti abagatan ti lugar a Thrace. Nupay ubingpay, nang rugin a may parik na idin ti kinamaingel ken kinalaing ni Alejandro amang idaulo iti puwersa militar. Iti maysa panakirangyat ti puwersa ni Ari Felipe kadag iti puwersa ti Griego di syudad ti Perinthus akadwana ni Alejandro, adda idi nagdinamag nga adda napasamak a nagpeggad ti biag ni Ari Felipe ket insalakan daytoy ni Alejandro. Kalpasan daydi, binilin ti Ari ni Alejandro a nangumung ken nangurnos iti puwersa a nangabog kadagiti kabusor a naggapu iti pagturayan dagiti Griego. Bayat ti panangisagana ni Alejandro iti puwersa militar na, rimaot ije Macedonia dagi taga Illyria wenno Albania ti agdama anaganan makigubat. Ngem dida nasaparan ti nakiranget. Iti kasta nagbaligin Alejandro a nangabog kadakwada. Tawen 338 kasakbayan ni Kristo ti mabilang idi. Ket agtawen ni Alejandro iti 18. Naaddaan manen ti gundaway daytoy anang paneknek iti kabailan na akas general ti puwersa. Isu ti nangidaulo iti maysa a grupo ti militar ti Macedonia a nakigubat iti naysalsalumina a grupo a managan Sagrado a Bunggoy ti Thebe, wenno Sacred Band of Thebes. Napasamak ti enkwentro da ijay lugar ti Cheronia. Napasamak daytoy agsipud tagandat idi ni Ari Felipe a pabilegen ti akem ti Macedonia kadagiti syudad a Griego. Nangumung daytoy ti puwersa nga agdalyasat ang mangpatalged iti nugot dagiti dadakkel a syudad ti Gresya ani Ari Felipe ti mangidaulo ken mangituray kadakwada. Napinget ti saan ayaan nugot ti turay ti syudad ti Athens. Iti kasta, imbaunda ni Demosthenes ijay Thebes, amang kumbinse kadagiti turayan ti Athens tapno makialyansada kadakwada. Nalatak ni Demosthenes a bumibitla iti kadaanan a Griego. Isot na pigsa at tumubtubngar, ken sumupsupyat kadagiti gandat ken garaw ni Felipe ti Macedonia amang ituray iti syudad ti Athens. Nagtulag ti Athens ken Thebes adida umanugot nga agpaturay kadagiti Macedon. Nagpaarayat nga rod ti turay ti Athens iti turay ti Thebes tapno pagkaduanda asarangten da Ari Felipe ken Alejandro nga iti dagidi a panawen ket nagbaligin anang ituray kadagiti agsasarunon a naparmek a syudad a Griego. Nupay kasakbayan daydi ket nakaawat met ituray ti Thebe iti diyaya nga alyansa naggapu kenay Ari Felipe ti Macedonia, pinili da ti timnipon iti turay ti Athens. Pinagsagana ket di ti turay ti Thebe daydi Sagrado a Bunggoy nga iggem ti puwersa militar na. Daytoy Sagrado a Bunggoy ti Thebe ket nalatak ken mararaem unay agsipud ta grupo daytoy ti naiinget a napilpili a soldado. Isudat kasiglatan ken kamaingelan asanga ti puwersa militar ti Thebes. Pagaammo idin daytoy a grupo a binaon ti general a managan Gorgidas ket isot pagpanakkel ti syudad ti Thebes. Mapagbutbut nganda uray pay dakkel a dekada kasakbayan daydi nga enkwentro. Dagitoy ang manakigubat ket isot na magbalin iti Thebe a nabileg ken napigsa a pagturayan. Numan pay kasta, idi nagsabad daydoy a bunggoy ken ti puwersa ni Alejandro, saan daan na baelan a pinarmek ti napigpigsa ken dakdakkel a puwersa ni Alejandro. Idi linikpot idan ti puwersa a Macedon, inikkan idan ni Ari Felipe. Ti gundaway a sumuko, ngem kas impadto ti maysa idi a masirib ani Plato. Pinili ti bunggoy ti nakiranget agingga iti awanen tinabati kadakwada. Nakuna nagladingit idi ni Ari Felipe, ta naimatangan na ti panakadadael, ti maysa na indaklan a grupo ti manakigubat, anang pili iti papatay, ngem ti sumuko. Gapwen ti panakaparamek tagidi,
Griego, kalpasan ti panakadadael ti sagrado abunggoy ti Thebe, pinagkaykaysa ni Felipe, dagiti syudad a Griego, iti babaen ti turay ti Macedonia. Idi tawen tallugasut, tallupuluket innem, kasakbayan ni Kristo, agtawen idin ti 20 ni Alejandro. Kinasapulanen ni Alejandro ti simublat a nagtugaw iti turay, gapu iti ipapatay ti amana nga ari. Liniputan ti maysang opisyal a Macedon ni Ari Felipe, ijay igay. Managan daytoy ti pausanyas iti Orestes. Ket isu ti kapitan dagiti gwardiya nga agserbi idi iti ari. Iti daydi a panakatay ni Ari Felipe, dagos a nagtignay ni Alejandro, tapno sa lakniban ken akwen na titugaw, tituray, ti pagarian. Iti kasta, pinapatay na amin dagidi kabalubal, ken dagidi timmanor amang karit iti panagturay na. Iti daydi a panangakem na iti turay, inkarin ni Alejandro, agam den ken ipatungpal na, daydi kalikagom ken gandat ti amana, aparmiken ken iturayan na, dagiti dadakkel ken na dumaduma a pagarian ti Asia ken ti lubong. Idi tawen talugasot 34 kasakbayan ni Kristo, nagsagana ni Alejandro nga agdalyasat ijay Asia, ket plano na idi at tiili ti Anatolia nga agdama itan a Turkey, ti umuna pangbadekan na. Dinutukan na day di General amanagan General Antipatrus wenno General Antipater akas rehente na. Ni General Antipatrus tinangitalkan na iti Macedonia ket pinagkarina daytoy nga iwanan ken sa lakniban na ti pagarayanda bayat ti kaawan na. Kalpasan na nagturong ni Alejandro ken ti pwersa militar na ijay pagarian ti Persia. Binalla siyudad ti danum ti Hellespont nga itan ket managan iti Dardanelles apaset ti Golpo ti Gallipoli. Nagbaitan daytoy ti baybay Aegean ken baybay Marmara. Nagturong dayjay lugar ti ili ti Troy ket napan nagdaton ni Alejandro ijay tanem ni Achilles. Inaramid na daytoy akas panagraem na iti Diyosa ani Minerva ken kas pananglagip na kadagiti banwar ken mamaingal ana itanem ijay. Bayat ti kaadda na ijay Troy, sinaganaan dagiti Persiano ti dadateng ni Alejandro a pagarupen da idi nga ubeng unay nga agdadamo. Simabat kada Alejandro ti nagkadwa a puwersa ti pagarian ti Persia iti Asia Minor a managan Satrapis, ken puwersa a Griego iti ima ti nasiglat ken natured a Memnon. Maysa a mersenaryo at taga Rhodes ijay karayan ti Granicos ni Memnon. Narungsot ken napinget tagsumbangir a puwersa. Daytoy agubat ti umuna kadagiti kadadakkelan aranget ano pasamak ti nagbaitan da Alejandro ken ti imperyo ti Achaemenid ti Persia nga adda iti panagturay ni Darius. Nupay dakkel ti nasakripisyo a napukaw iti puwersana, tagistay nagbaligi ni Memnon a kalaban na, naispal iti dakes agasat ni Alejandro, gapot ti tured ken kinapudno ken kuana, dagiti puwersa militar nga indauluan na. Iti kasta, naipatungpal ni Alejandro ti panangawid na iti gudwa paset ti Asia Minor. Tallugasot 33 kasakbayan ni Kristo. Manipod iti Granicos a nakigasang-gasatan na, nagpaabagatan ni Alejandro ket tinagikuana ti siyudad ti Sardes, nga iti daydi a panawen ket isu ti kangrunaan a siyudad ti pagarian a Lydia iti Persia. Ngem nakaenkwentro dati napigsa resistansya manipod iti puwersa dagiti sumuno a siyudad a dinalyasat da. Dagiti siyudad ti Miletus, Milasa, ken Halicarnassus. Linikmut ida dagiti nakalameng a puwersa ti kalaban da. Ngem nalibtakan ni Alejandro ida ket nagnaynayon ti baligi dagiti Macedon. Idi napaneknekan ti reyna ti siyudad ti Halicarnassus, ani reyna Ada a naparmeken ni Alejandro ti siyudad ti Alina a kaaruba na, dagos nga insukunan ti siyudad ti Halicarnassus. Nagpatuloy nga rod a nagpaamyanan ni Alejandro a napan ijay ili ti Gordium. Kas iti naisurat a sarsarita iti daydi panangserek ni Alejandro iti siyudad ti Gordium,
Imuna nakita na ti maysa a kadaanan a karison, anay sangol iti tali, ket nasiglot iti nakair-irot ken nakatirtiritir iti nagsusukot daydi a tali. Kitkita na idi, akas man imposible awarwaran dayto iti ima. Naiyallawat a pamati idi, adaydi a karison, ket sanikwan ni Gorgius, nga ama daydi Ari Maidas. Maysa nga orakulo nga rod ti nangideklara, asya sino man a malalaki ti makawarwar iti naburburtsaan a siglot, ket isu ti may pato ngagbalin at turayen ti Asya. Sinaggaan ni Alejandro awarwaran daydi siglot, ket iti daydi a panaggandat na, nabayag a pinadas-padas na. Ngem saan na nagbalin, ti uray anya pamuspusan nga impakat na. Kamaudyan na, inkadeg na nga awan ti paggidyatan na, no kasano awarwaran daydi a siglot. Iti kasta, inuyos na nga rod daydi armas na, ket iti apagkanito laeng, nagudwan daydi galot a nawarwar. Iti rabii dayta nga aldaw, naggurgurruod ken nagkimkimat iti adu. Banag a pinagarup ni Alejandro ken dagiti soldado, a pagilasinan a nagragsak dagiti didyosen. Ket kas naipadto, naparmetmet ngagpayso ni Alejandro ti Ehipto. Iti daytoy panagbaligi na, inturayan na ti dakkel adaga iti Asya. Ditoy ti pagpatinggaan daytoy umuna apaset ti biag ni Alejandro a naindaklan.